Hobora hobor Changmaro, ju ju a patturu turu bekkunore aro ekkep Changmaro channelor toppettun. Ecche October 6 tarik 2020 Ingreji. Ama Changma Buddho somajot begottun omadan unjol ikko din Kothin Sibor Dan. Ama Buddho hiyongot potti jagai jagai palade dega jai ei sudin madanno. Thik se dokken gurinei ei bojoro Tripura rejjot nanan jagai potti hiyonge Kothin Sibor Danor jai jukkol soler. Bame hale nanan jagai dega jar upasok upasikaune niyalchi guri jar je doge Kothin Sibor Danor jai jukkol gotte. Tripura rejjor Longtrai Valley bamor Tilokpara, Soilengta, Baganbari ei tinan jagat solibo Kothin Sibor Dan. Senottei Kothin Sibor Danore thaginei Munugang babot nanan hiyonge hiyonge Kothin Sibor Danor jai jukkol soler. 2566 Buddho bojor se somare ehul uhul dhormo bilei diye sroddheyo Nandopal Mahasthobir Bhanter 50 bojor ubo puranai Soilengta Mahabodhi Moitri Buddho Biharot ejette 11 tarik a 12 tarik ei majot Kothin Sibor Dan obo. Sei loge Baganbari bamor Munugang Bono Biharot ejette 14 tarik belle madan adamme parele bekkune adamor suk bale dotte, bekkunor suk bale dotte pujibar Bhante songho dagittun Mahasotipattan Sutro sunibak. Ata ekdin jere 15 tarik belle madan ben bunine 16 tarik Kothin Sibor Dan palebak Baganbari adamme parele ma bon lokkune. Se loge Tilokpara Rotnogiri Buddho Biharodo ejette 21 a 22 tarik di din ben bunine Kothin Sibor Dan palebak punyobola bab-bei ma bon lokkune. Soba bamor manbola MLA dangu Sombulal Changma potti hiyonge hiyonge bongilo ecche. Bej deri nei ar Bhante dagir ubo thumode, ubo sejor jere probarona seje potti hiyonge hiyonge duribo Kothin Sibor Dan. Ei omadannore thaginei adam saji ude, se loge hiyongani rong songe dol oyude. Sene potti bojoror dok gurinei ebaror Kothin Sibor Dananiyo hon hiyongot hingiri jai jukkol gorodon, sei bedalam pebatte jene hobora hobor lobatte manbola MLA dangu Munugang bamor nanan hiyongot bere selogoi. Bere sebatte jene te hiyong jodar mukpatti sabangegunnoi aro nanan dhormo somajor belai hoda parjar gocchegoi bilinei udo paji. Bego poille Soilengta Mahabodhi Moitri Buddho Biharot jene te hiyong jodar loge bhikkhu songhor oddokko loge te temmang gocchegoi, songmomi oyegoi. Jere Munugang Bono Biharot jene te sidugor dayok dayikar loge hoda batta parjar gurilo balokkon duri. Sittun sarine bego jere Tilokpara Rotnogiri Buddho Biharot Buddho bondona sarine bhikkhu songhore salam gurine dayok dayika loge nanan somaj a dhormo balidir belai hoda batta parjar gocchegoi. Ei haman digine bekkune tare patturu turu gojiyon, hujiyo oyon, jador somajor dhormore ujei nejebar udije MLA sabor ei haman digine omohodo gurine bekkune bahini gorodon, patturu turuyo gojadon. Aro ekkep Changmaro channelor toppettun ju ju patturu turu.